Time wey dey for you. Chairman, how far na? Abeg, fresh me up. Make everywhere stew for my side. You say wetin? I say make you fresh me up. Wetin you talk after that? I say make everywhere stew. Sure? See this Alido. Say na barber shop o, no be restaurant. You wey be like roasted yam. You no even talk palm oil. You get mind, you talk say everywhere stew. You no even fit sabi talk am sef. Everywhere stew. Ozuo, who you dey for? You wey get problem. God forbid. No go carry your problem add join person own o. You don chop this money. You wey still dey owe Mama Ekpewe money for, if you use that your hand cover my mouth, hand go meet your destiny. Na everything for internet na you dey carry put. Na so last you come meet me say, "Sweet boy, sweet boy." Say you don join sweet boy, sweet boy. You wey dem no even fit invite for family meeting. Na fast go come reason your matter make you join am. My guy, abeg sit down for here make I cut your head. Which style you wan barb sef? Na whiskey style. See, my brother, na bolo I wan just barb for you, so you no get I wan be your lock up.